Kubibwira beau-frère kugira ngo abifashemo nawe, ariko wewe cyane cyane urazi ibintu byawe byo mu gikoni ni hatari. Ntugire ikibazo. Imana Nuronka umuntu agukunda, agukundira n'abana. Benshi baza barondera amahera. Ni ukuri. Usanga bose ari gufite umuntu gusa, atarukundo bafise. Hajya yaramurondeye, abona yuko afise itunga, atireka ngo ahashashe karaba kikina sinshobora kubyinjira. Je numva ari ibisanzwe. Ntibyinjira. Kandi urukundo cagura bikundaniye, twebwe tubashigikiye. Burya ni ukutiyubaha, ni ukutubaha umuryango. Ya modoka ya kizunguzungu urayibona, kizimamoto, noli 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 noli, yaraheze amapine. Beau-frère, uriya niwo mutima wanje watoye. Uriya rani uko umubona, je ndamubaha kandi ni umugabo w'icyubahiro kuri jewe. Ntigikunda kubera iki kirago mwene wacu yasize itunga yobateza imbere, wewe n'umuryango wacu twese tugatera imbere. Hama utuzane igisoresore rero ngo nuko wamukunze. Urukundo rwawe si impumyi gusa, ahubwo rwagutoboye amaso. Nze ndakubaha mzee, kandi nkeneye ko tubana twubaha. Urazi uko banyita jewe? Ntazi, ariko mwituma karabareke. Karabakekenda iwacu mu muryango ntitugayigwa. Samira ntimungana, ntari mu rwego rwawe. Yaba narinzi icongereza ntabyumva ku ndirimbo, si level yawe. Imyaka ni igitigiri gusa, hakura ngaha brain.